man bandu kam kerina Mamre, i bas minggu enda tetap kita kerina muat bagin. Ikut kam kerina Mamre, iahken temanndu Mamre i japa pe kam tading. Gelah radu ras ersikap kita lako banci ikut PA Mamre i bas minggu enda. Meriah dingen malem ukurta i bas kita ngaloken kesempaten si ibereken Tuhan guna ikut kita i bas PA Mamreta. Jadi, sope denga ipeseh kami kata enda, bagi semalna, tetap kita mindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kata si ialoken kita janah irenungken kita i bas kegeluhenta. Ertoto kita. Bapa si dem alu keleng ate, enda kami kerina anak-anakNdu, rikut ras kerina Mamre si tetap ertedeh ate nandangi Kam. Ajari kal kami nuriken bahkan merenungken kataNdu. Sempurnaken kai si iperluken kami gelah kataNdu e tangkas banci ilakuken kami i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Masmur pasal 35, si ibenaken ngogesa ayat 26 seh ku bas ayat 28. Ayo Mamre dengan semangat sioge kata enda, bagenda katana. Bahanlah maka si meriah akapna ngenen kiniseranku, italuken dingen bene ukurna. Bahanlah man kalak si megombang bangku, juru dingen mela iakapna. Ersuraklah kalak si mejehe ngidah aku ibenarken. Iulih-ulihina ngataken andiko muliana Tuhan e. Ngena atena adi sangap suruh-suruhenna. E maka kuberitaken kerna keadilenndu dingen kupuji Kam gedang-gedang wari. Cibarenda pengogenta janah sebagai tema i bas minggu enda, ngena ate Tuhan adi sangap geluh anak-anakna. Mejuah-juah Mamre, salam sehat, salam bahagia i bas Tuhan. Bage pe isapa kami kam, Mamre si ndauh kal i bas kami nari. E me kap Mamre Klasis Lau Baleng, mejuah-juah Mamre. Kuga beritandu kerina sehat ras pe ula lupa ikut i bas PA Mamre minggu enda. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda, adi ngerana kita soal kesangapen nggeluh secara doni, mungkin enda sinen uga kalak ngataken sangap secara doni. Misalna, sekalak sangap ikataken la enda teridah lit perbebenna. Bicara lit pe hal-hal yang biasa si menjadi perbebenna. E maka adi nen anak-anakna, jadi kerina sekolahna erdahin ka, ras jadi kalak mehuli ka kal kerina anak-anakna seh ku kempuna. Adi sinen arah ulih pencarinna, kai pe dahikenna jadi sen. Adi sinen ka enda uga kondisi jabuna, damai sejahtera kal man tatapen. Mungkin secara doni kita mengkelompokken adi lit si idah temanta si bage, rusur kataken kalak, "Eh, sangap nari kal nge ia nggeluh. Lo ka pernah pe idah sakit, lo pernah pe ia ertambar ku rumah sakit. Bicara lit pe sakit-sakitna ku puskesmas pe enggo malem," ras si debanna. "Sangap kal ia nggeluh arih," ninta secara doni. Tapi kekelengen kami kam kerina Mamre, kesangapen secara doni langa tentu sangap i bas Tuhan. Tapi selaku anak-anak Dibata, kita enda ibabai nggeluh sebagai anak-anak Dibata, sangap kegeluhenta enda. Kai nge enda indikatorna? Mari belajar kita erpalasken kegeluhen Daud si menjadi palas renungen i bas PA Mamre enda. Adi masuk kita ku bas perikopta pasal 35 enda, teridah i jenda gambaren kegeluhen Daud si mewakili kegeluhen manusia, bahwa manusia nggeluh i bas doni enda, tidak ada manusia yang tidak pernah mengalami satu pergumulan i bas geluhna. Si membedaken sada ras si debanna hanya tema dari pergumulan itu. Tapi lit nge kerina si nanggel geluhta, bahkan perbeben kegeluhenta. Tapi si idah enda uga kegeluhen Daud. Daud enda banci ia sangap nggeluh i bas Tuhan, teridah arah pengalamen kegeluhen si inanamina. Uga ia iayak-ayak Saul, janah ketika ia iayak-ayak Saul, ibunuhna atena, ikernepkenna atena Daud. Tentuna, secara psikologi banci saja ia terganggu. I bas kenyamanenna nggeluh secara sosial i bas masyarakat pe, enda labo enda nyaman. E maka kiam nge ia i bas pengayak-ngayak Saul. Tapi si idah i bas kai si inanamina, bahwa ancamen kegeluhen si ialokenna i bas Saul nari la erbahanca bene kinitekenna man Tuhan. Tapi Daud i jenda, dari kerina kai si inanamina si cukup mberat e, jenda pendidiken rohani idatna. Idatna kal uga enda kegeluhen si mesuni, kegeluhen si terasing, kegeluhen tanpa ada orang-orang di sekelilingnya. Alu perasaan si cukup mbiar, ternyata je me datna uga nggeluh, ngendesken kerina kegeluhen man Tuhan. Ia iajar tuhu-tuhu rikutken situasi si inanamina. Enda pengalamen rohani Daud. E maka i bas ayat 26 enda, teridah i jenda kai si imunculken Daud, e me kap kegeluhen Daud si mengandalken Tuhan. Kalak si mengandalken Tuhan bagi Daud, lit kepeken ujung daripada persoalan kehidupan yang dia alami. Lit terjadi perubahan si ilakoken Tuhan nandangi kalak si ngendesken kerina kegeluhenna man Dibata. Cara Tuhan bekerja enda nyata i bas kegeluhen Daud, seh maka adi sioge i bas bimbingen, i bas PA Mamre minggu enda, tetap teridah kal i je. Uga paguhna kinirsadan gegeh si lit i bas Daud, tetap enda ia nggeluh ersada ras Dibata. Sebab je kal ngenca kunci keselamaten tendina ras kegeluhenna. Hanya di dalam Tuhan dia bebas dari serangan, tah pe uga Saul enda ngayak-ngayak dengan begitu ambisiusnya guna ngkernepken, tapi dia diselamatkan oleh kuasa Tuhan. Enda me si erbahanca tetap paguh kinitekenna ras megegeh ia nggeluh ras Dibata. Sebab pengalaman pait e enggo nanamina, uga Dibata membebasken ia. E maka teridah arah uga ia tetap paguh erkiniteken ras megegeh ia i bas kinirsadan ras Dibata. Masuk kita ku bas ayat 27, ulih kinirsadan ras Tuhan erbahanca ia sangap. Ntah pe banci sikataken, kalak si ersada ras Dibata sangap kegeluhenna. Ibuktiken Daud i bas kegeluhenna, megenggeng ia ngalaken kerina situasi kegeluhen. La ia sangsi kai pe si terjadi, la ia mbiar, maju dalam penyertaan Tuhan, bahkan mengikut Tuhan menjadi keputusan ras komitmen i bas kegeluhen Daud. Em kalak si enggo ersada ras Tuhan ndai. Datna nanamna, datna ulih si harus ipersembahkenna, tandana ia nggeluh ersada ras Dibata. Em kegeluhen Daud. E maka erkiteken si e i bas ayat 28, adi enggo icidahken ulih kinirsadan nggeluh ras Dibata, la banci lang kalak si enggo ngenanami kiniulin Tuhan e. Kalak si enggo ngenanami kemenangen si ibereken Dibata bagi Daud ndai, lau tersinikkensa perbahanen Dibata e. Labo banci ibunikenna sekalak i bas ukurna. Tapi ayat 28 i jenda teridah erberita kerna keadilen Dibata, enda me si ituriken Daud i bas perikopta enda ras i bas kegeluhenna. Ia erberita arah pujinna man Tuhan. Ia erberita arah kiniteken si paguh icidahkenna i bas geluhna. Ras ia erberita ngajuk kalak si deban pe muji Dibata, ras tetap hidup dan setia i bas Tuhan. E maka arah kata Dibata enda, tentuna, i bas kai kesangapen si ialoken Daud i bas kegeluhenna. Ketika dalam masa sulit, dia tidak pernah menyerah akan hidup si inanamina. Ketika masa sulit datang, Dia tidak pernah hilang harapan terhadap kuasa ras pemabai Dibata kegeluhenna. Tentuna kita i bas masa si genduari enda pe. Masa-masa sulit belum berlalu i bas kegeluhenta. Masa-masa sulit, masa-masa mbiar, masa-masa aru ate tetap lit denga i bas kegeluhenta genduari. Tapi ingat pengalaman Daud. Masa sulit biarlah itu datang kepada kehidupannya. Tapi masa pembebasan dan kemenangan akan Tuhan berikan bagi dia. Kita pe bage i bas geluhta. Masa sulit e lit engkari lalap, tapi keleng ate Dibata la pernah erleka nandangi anak-anak si ikelengina. Berharap dan tetap setialah man Tuhan bagi si icidahken Daud. Yakinken dirita, kerina kegeluhenta pasti sangap kita. I bas perbeben e pe datken kita kesangapen. I bas buena masalah kegeluhenta e pe ermulia denga Dibata. I bas buena denga persoalen kehidupan kita, kita tidak pernah meninggalkan Tuhan. Em kesangapen i bas Dibata. Tentuna, adi kita la itadingken Tuhan, pasti kai pe si iperluken kita, Tuhan akan bukakan jalan. Tuhan akan mengubah segala hal yang mengkhawatirkan diri kita menjadi ketetapen ukur nggeluh ras Dibata. Em si ibereken kata enda man banta, man bandu kam kerina Mamre, gelah Mamre e pe tetap teridah arah ja pe peluang banci ilakokenna guna ndatken kesangapen nggeluh i adep-adepen Tuhan. Peluang untuk bekerja, peluang untuk nampati teman, peluang untuk mengolah alam. Seh maka banci arah ja pe cara Tuhan bekerja, memakai kesulitan untuk membuka peluang yang lebih baik lagi untuk kita terima. E maka rikutken bahan PA Mamre enda, aksi ekowisata. Tentuna enda iharapken i ja pe kita tading. Tentu keadaan lingkungenta pasti lit nge kerina i ja pe. Uga makana i bas aksi ekowisata enda banci lit enda memberdayaken manusia ataupun masyarakat lokal untuk banci mengelola alam sekitar guna ijadiken jadi tempat wisata, mendatangkan income bagi masyarakat setempat. Enda kerina tentuna menyangkut uga kita memanfaatken alam si enggo ibereken Tuhan e. Kita enda kerina lit saja peluang arah ja pe ban Dibata, gelah kerina tinepana e terawat, terjaga, bahkan ternikmati keindahanna. Jadi arah PA Mamre enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta, iogeken kami man banta. Arah ogenta, kai si ilakoken Daud maka ia ndatken kesangapen i bas Dibata nari? Si ilakoken Daud maka ia sangap ntah pe ndatken kesangapen i bas Dibata, emkapen. Dia mendekatkan diri kepada Tuhan dan percaya seutuhnya i bas kai si ilakoken Tuhan nandangi geluhna. Kiniteken la mobah, penyerahan total, iendeskenna kegeluhenna dirina man Tuhan. Ras tek ia i bas masa-masa sulit, Tuhan bekerja untuk menolong dia. Tentuna arah penungkunen si nomor sada enda pe kita pe bage. Ula sempat enda kinitekenta oleng erkite-kiteken situasi si cukup mberat. Tapi kiniteken si paguh, erbahanca perukurenta, perjingkang nahenta pe erpaguhna. Sebab tek kita, Tuhan sedetik pun tidak pernah meninggalkan anak-anak-Nya yang percaya kepada-Nya. Daud mengalami, pasti kita pe mengalami, adi kita nggeluh erkiniteken ras Dibata. Si nomor dua, turiken ingan wisata si pernah idahndu, pasti pernah kerina ingan-ingan wisata si pernah siidah. Jenari siksiki engkai maka menarik akapndu ingan wisata e, ras kai sura-sura si iakapndu perlu ilakoken guna mpesikap ingan tading, gereja ntah ingan wisata temanta Mamre. Adi lit sinen objek wisata, pasti kai si erbanca kuakap e menarik ateta, siidah ikon-ikon si lit i bas lingkungen e, si erbanca tenang dame pusuhta, si erbahanca ketika kita ada di tempat e, ntah pe i bas ingan e, enggo kisat kita mulih, erkiteken senangna kal siakap menikmati alam i bas tempat wisata e. Tentu adi lit ingan ntah pe peluang, bahkan ingan-ingan wisata si kin enda Mamreta si mada. Sumbangan pikiran ataupun peluang bisa saja kita arahkan, gelah i ja pe kita tading ras kai pe usaha Mamreta, kita sebagai ngawan ni perpulungen GBKP, saling menopang, saling membantu, sisampat-sampaten kita, gelah arah e ka carana Dibata nuduhken. uga ia erkuasa ras kekelengenna e masu-masu kerina rencana si mehuli si lit i bas kita. E maka terdauhen, mari diskusi kam kerina i bas PA Mamreta minggu enda, saling bere masuken, saling mendorong, saling menopang, gelah tujuan daripada PA Mamre enda lit gunana guna inanami selaku anak-anak Dibata, khususnya Mamre GBKP. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Dibata si masu-masu kam. Ertoto kita. Bujur i bas kekelengenndu si aloken kami. Pasu-pasu kal kerina Mamrendu, Tuhan. Bereken gegeh kesehaten, i ja pe ia tading, kuasa ras kekelengenndu si natang-natang kegeluhenna. Bereken kam kecukupen secara jasmani ras rohani nemani kegeluhenna. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amen.